Mauliate ma di Debata pararasa nami di hita saluhutna. Di bagasan tumpang nangkok ni mata ni ari on, nangkok angka barita gabe, nangkok angka barita horas di hita na marhula-hula. Di tingki on, di na parjolo i bere nami, marujung ngolu na pos tanggung ari di tonga ni bagas nami, bere nami. Hami horong ni tulang dohot hula-hula panggapan, songon i nang tulang na rorobotmuna raja ni Siregar. Angka adat na pinungka ni ompunta na parjolo tubu, molo sian hami nuaeng tulang, i ma saput annon sipasahaton nami. Molo anggi doli marhite paradaton i, tujung ma annon tu iboto nami. Alani, parjolo ma annon saput antong hupasahat hami nang guru dia te, baru annon hupasahat hami ma pasahat tujung tu hamuna. Di atasnya, di atasnya apa? Jadi, songon i ma, hupasahat. Sian hami ibotong, tulang ni angka pinomparmu, ro do hami sian Inamata Hutabarat, si Raja ni Hula-hula. Parjolo sidohononku, las ma roham, nata pe songon angka na masa i da. Ala adong do Debata pangurupi di hita. Huingot do poda ni natuatua i ma jolo, asa tua do amongta. Masa pe na masa di tonga-tonga ni panggulmit ni ngolumuna, ingkon pos do rohamuna di pangurupion ni Debata. Hupasahat ma tu ibotongku hata i. Ate to da? Alai, alai di pardagingon do hita, ndang mungkin so adong aluk ni roha di ngolum dohot angka bere nami. Alani, umbahen na i do, umbahen na ro hami di ombas na minaringgan on, si Raja ni Hula-hula ni marga Hutabarat. Molo na jolo di bona ni pasogit do ma ulos sampe-sampe. Alai, i do antong, i do ma tujung. Na bermaksud disi, patuduhon diri nami si Raja ni Hula-hulamu, na adong do hami ro maniroi, manolopi angka na binadenggan ni ngolum, lumobi ma manangihon hamu tu jolo ni Debata, asa diurupi hamu sude dohot pinomparmuna di na borhat lae nami jumolo mandapothon Debata. Ate to da? Alani, pir ma tondimuna saluhutna. Iboto nami dohot angka bere nami, pos rohamuna di tangiang nami. Rade do Debata mangurupi hamu. Antong, rade ma ibotongku, asa hupasahat ulos tujung tu hamuna dohot midamuna. Boti. Mardongan sangap ma hami angka tulang, di na manjangkon haroromuna, i ma tulang nami Raja Situmorang Sipitu Ama. Mangalap boru hami Raja Hutabarat si Raja Nabarat, dohot hulahula ni hulahula nami, manang tulang rorobot di hami Raja Siregar. Di naung nangkok hamu tulang tu tonga ni jabu nami na marhaha maranggi di na gok ni ari on. Di na mamuhai paradaton ni parsarimatuaon ni amanami dison, naung bustanta padopadon, naung peak ibana di bagas na imbaru na so pinungka ni tanganna. Di bagasan tingki on tulang, Raja Situmorang, nunga dipasahat hamu apala ulos parpudi songon saput ni beremuna hami on. Asa anggiat ma tulang, saput ma angka na uli, angka na denggan tinggalhonon ni amanami on di sudena keluarga manang angka pomparanna. Alai saput ma angka na dangol, angka na hansit, angka sitaonon boanon ni amanami on tu toru ni Situmorang i, asa tinggal las ni roha di angka na tininggalhon. Songon i ma di hamu tulangnami raja i pangalapan boru, raja i Hutabarat Silaban. Nunga dipasahat hamu tulang nangkining songon tujung baru tu inanami on. Ia molo di halak Batak memang, molo digoari tujung on, nang pe niangon, alai dokdok do. Alana mangkolon bolak ma pamerengan ni inanami on. Ala nunga mambongkol ulu iba. Ndang adong be ama donganna martahi di tonga ni jolo. Alai marhite angka tangiangmuna i tulang, anggiat ma tutu tujung ma angka na uli, tujung ma angka na denggan, tujung ma angka las ni roha di parkemudianan ni amanami on tu angka ari na naeng ro. Ndang lupa hami mansosohon tu hamu tulangnami saluhutna, na songon i tulang rorobotnami Raja i Siregar. Anggiat tangiangkon hamu ma nian pahompumuna on, ni anak-anaknami na dua on, na so dapot rongkap dope. Ise do hamu siangkangan? On ma siangkangan, bereng hamu ma tulang pahompumuna on. Molo manurut tu umur na masingkop ma na naeng marhasohotan. Alai sidohononku tu ho amang, roba ma karejomi. Molo marlaok do ho karejo, ndang adong dapot boru disi. Unang jolo marlaok ho. Di darat do adong boru. Ate. Mulai dung taruhonon on bapak on, montok jo ho karejo tu laut. Di darat on jo ho karejo. Dison do dapot boru. Ate tulang. Las tangiangkon hamu nama. Molo tung dapot boru Situmorang dohot boru Hutabarat, unang tutup pintumuna manogot ni ari, ate tulang. Asa taruli sinongkap ni topi tu anaknami on. Songon i ma pangidoannami, gomos pangidoannami tu hamu tulangnami, asa tangiangkon hamu ma anaknami na dua on. Manang na bisa malahon parjolo. Ianggo borunami nunga singkop be sude. Jadi las ma rohanami nang pe marsitaonon hita na tulang. Nunga mardalan sude angka paradaton i. Jadi songon i ma di ho inang. Sabar ma ho inang, molo ro ulaulanta nuaeng dison. I ma tulangta Situmorang, marbapak ma hamu dohot ibotomu tulangta Hutabarat dohot tulangta Siregar. Sabar ma roham inang. Jadi marpangidoan ma hami tu hamu tulangnami Situmorang, tulangnami Raja Hutabarat. Rap mangudurhon ma hita annon amanami on tu inganan paradaton parstongkinan i. Jadi marpos ni roha dope hami di hamu tulangnami Situmorang, tulangnami Hutabarat, tulang rorobotnami Raja Siregar, lumobi tulangnami Hutabarat. Dung mulak samudian asa rade ro hamu tulang on mambuka tujung ni inangnami on, ibotomu on, asa marpanaili tiur pamerenganna manatap dompak Tuhanta i dohot mamereng do luat on. Jadi songon i pe panjangkononnami angka raja ni dung sidung ulaon on, asa mangulon parjolo raja i di inganan partonggo rajanta nantoari. Asa minum las do aek sitio-tio ma jo raja i disi. Jadi songon parpudi, songon pangampuonnami sian hamuna si raja hulahula nami, nang hujalo hami saluhutna hata pasu-pasuan. Asa marjulak-julak ma sian kolang-kolang ni batu, julak-julak ni pinamasuk ma tu tabu-tabu. Hata na uli pasu gabe, hata soso-soso na pinasahat tu hami angka raja nami. Huampu hami jala boanonnami ma i martonga ni jabu. Jadi ma angka raja nami.